Снайпер, это снайпер, засор, снайпер, гоу-гоу, снайпер, снайпер, там, засор. Снайпер, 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 Ахмед, Саби, Ахмед, Саби. Достар там снайп, оғалар снайпер там, Ахмед, жаңа, Ахмед. Жаңа, Ахмед, жаңа, Ахмед, жаңа, Ахмед. Ялла. Бұларын агенциясына қотағым ұзымын, ешкіміз көр маған. Давай айтында шаттарын. Ансар папланы ғой жаңағы. Бидесіне. Хасан, екеуін де өзің деп айдай. Хасанға достойно істеп бер. Давай, давай, істеп бер. Хасан, так, достойно балау. Ау, орнынан тұршы да. Не кейім алау, шеші. Бидес. Тында, тында, әреке, тында. Да, на икюн, алын жоп. Давай. Бірінші вариант. Бірінші вариант. Ек көзіңнің ішіне қызыл ұшты өзің, көзіңді ашып қойып. Допустим. Дальше. Екінші вариант. Туалетке басың тұқ тұрасында үстінен қуазасын, туалеттің алысын. Басың қуазасын тұрасын. Ол екінші вариант. Сен істейтін шарттар ма бұл? Ал, үшінші вариант. Үшінші вариант. Бұтылке, бұтылкен тіке оласында отасын үстіне оңыр еді. Тіке қойып. Мен еті қашан жаңағындай сен сияқты. Білмеймін, сол үш шарттың бүрін таңда, мен саң айтып. Мен бұтылкеге отырмайым. Қалмастар. Үш шарттың бүрін таңда, білмеймін мен. Санбо, тыңда мен. Үш шарттың таңда бүрін, давай. Сөйлеткізе. Үш шарттың таңда бүрін, давай. Үш шарттың бүрін таңда, Сәби дедім мен саған. Умеешь говорить, умею выслушивать. Понял, Көтіңді қинамай қазақ сүрбіш? Умеешь говорить, умею выслушивать, понял? Көтіңді қинамай қазақ сәйтебеш болды? Айт. Екі шартты алмастыр, бұрыш, содайын екі шартты алмастыр, достойный шартты. Допустим, бірінші вариант, басыңды туалетке тұрасында үстіне соғазасың, ол бірінші вариант. Жоқ, ондай вариант істемеймін. Білмеймін, мен саған беріптім саған, давай, ол бірінші вариант. Оны сен істейсің, мен ондай шарттар істемейін. Мен ондай шарттар істемейін. Екінші вариант, шашыңның ортасын аласын бейді. Допустим, ол мұны мұжықшы шарт, давай. Үшінші вариант, басыңа үш тұп банксын алсын. Үш банксын алсын басын, дұр. Банкын қайдын аламын мен саған. Бірінші вариант, бұрш себі көзге, дұрыс па? Көзінің іші себесің, ашып бе. Так, бұрш себім болында, бұрш себім. Давайте, достар, лайк басындар, мен бұрш алып келейін. Кәз мен бұрш алып келем. Кет, достар. Сампо ма, сампо орнына қолтағым. Давай, Хасан, до конца ойнаймыз, өлімге шейін. Конкретно мужик бала керек бізге. Вот, қазір көреміз. Ансар маған енді бір артық әңгіме айтса, өздерің білесіңдер. Түсіндің ме? Ансар тағы да менің адресіме келіп бірдеңе айтса, өздерің білесіңдер. Достар, экранды әме басамыз, достар, топшиктерге тіркелейік, бағынша. Гоу, достар! Есіп тұрмын. Бұрыш жоқ екен, нандай кетчуп бар, ашты кетчуп. Кетчупты көзің ішін жағасын бейді. Давай. Ішіне көзің алып.
Аш көзіңді. Көзіңді ашып сіз, көзің ішіне ағасын. Көзіңнің ішіне ағасын. Көзіңнің ішіне ағасын, ішіне. Ішіне ағасын, ішіне көзің байдан ол. Ішіне тұрасын қолында. Қазіршы, Сампо, сен қалай істедің, тура мен саған солай істедім. Сен де вид создавать еттің, мен де вид создавать еттім. Бір де бір. Ішіне ағасын көзің. Если ойнаймын десең, достойно ойна. Если ойнаймын десең, достойно ойна. Едеке, мен саған тағы айттым қазір, көзімнің ішіне адамсын айттым қазір. Көзім ішіне итакта кіріп кетті. Допустим, жар. Пока үндемендер қазір күндір. Пока үндемендер қазір. Тағы көрек ол қазір. Осыған көрек тағы күндір қазір. Ойынды қосып қой, бас! Го, басып қой. Қаш сен бірінші? Чем, чем? Свалил потом. Да, сам я он даже мы не на какой-то до. Так что, Сампо, сен өзіңді умный санама. Сен қалай істейсің, тура. Допустим. Хасан, ана сен қаш жылдықпен ана сен? Үш литр. Сен анау ішпеден ба өзің ана үш?